이거 ত্রিপুরার মাঝে এটা বাংলাদেশি বইরা গেছে সুদির উঠাইতে লাগিয়া hagi Tripura ganangai Bangladeshi rok pungjak amo to kebo sana nangya hagi o jagao no nurung nugui mankhana khoroksa wanjoi amo video balokjang no haibana amo no care khajigya tabunga ka belekeni imported omo hagi boshawi tongo Tripura o Bangladeshi bangai tongmani amo exactly bosamani tabuk je phai tongmani amo no sawi tongbo agi je phaijak 1971 ni pore je phaimani amo rong no sayabo hagi o agi rong ni siminga ka bofan khobjagui mano aro hagi o jagao tekaisa fani kok ngakai amra bangali rok je bubagra no 109 ni kok salaijak je bubagra ang se Tripura ni malikni samani tai kabangma wanji bosong rok to salain tongle social media nungmani tai je bongni borok je social media influencer haike YouTube rok video khanyai haike Facebook rok video khanyai haike bubagra ni bage amte haike no je hamia sawoi je bubagra Tripura ni malik ang no honi samani je o amra bangali no jawab rwani borok Tripura ni manga malik bangali sangali ni je aguli samani amono bubagra utor we je samani reply mani haike amono tui kabangma je wanji bosong rok video khlaile hamla hama salai tonglai haike chini Tripura sarok bo chini Tripura jog rok bo social media o khorokne amte haike no borong jawab roi Tripura sani ingai do fano nasigoi borok amte haike video khlai tong belekeno kaham borok samong khlai tong haji ang salute khayo omorong no ani Tripura sa Tripura jog rok no tomani bage himale borok siminda amte ke khnai tong mana hino bongni simi jungbo sanan nangal le chini kaham hamia hagi chung tabuk social media tuinungmani kabangma wanju bosong rok ekdom ajaira kok mang salai tonglai social media ni bisingtei bongni kok tuma sukol kok tuma thumnai news rong ni bisingtei 1931 no Agartala Puro Nigam se je voter ID wan sarong ni simi haike ajaga Tripura sarong ni kaisa bo voter list screen sai tong haike 1931 no bo jaga ni ajaga bo voter list haike election choli tong khaba ajaga bo bubagra song ni sachon chele Tripura to ajaro bubagra song sachon che haike pura India ganang se apro election ningya haike norok jotono saimono India je 1947 no je freedom mamani haike o jaga ni first prime minister Jawaharlal Nehru haike first prime minister bono Jawaharlal Nehru no rimani omo boot pass ngai bono o jaga o prime minister rimaya haike ingrazok je bono jaga o busare klango haike amoni sete bisi tongse India o election khlaijago haike amo joto saimono chung amo record ni bising tibo saimano haike borokai sukol ekdom Tripura sarong borok sia haima tongjago biang atar patar kok sawe ekdom thokongnani system chung joto no saimam blei Tripura sarok agi ni buka haita ma tongjagdi brichi bura rok buka agi o sia rok chung wan sarong no purno bason chai hini Tripura sarong ni konfa wan chung na sia apro to jaga available haike borok no ajoro jaga rikha haike actually kok sanen thaka wanji bosong ro haike Bangladeshi rong no bisas khanya jisugi hasi borokha gadar jache hasi toman bakhan no Bangladeshi rong nungna India amse ke help khage borok 1971 borok no freedom man bagai haike tau gadar khlaiye India rong no borok dokari rikha a Pakistan ki korok ukulugo thangja haike tamung no like chino jaga o wanji bosong rok tongnai ro nungna chung agi o Tripura sarok chung o jaga majority tongo 1949 ni sikang je 12 re merger agreement inge chini sikang bongno o jaga o agi wanji bosong rok tongphano boro o jaga o majority ya minority si haike borok o jaga o bahike minority thaka am to norno tai kuno sanan nangliya age borok no o jaga o chung Tripura sarok joto milelai purno bason chai hini tonimang olo tabu o jaga o majority thamani yagolo bong borok bangai thamani yagolo ayang ni borok haimang tabu ngaka nukhana chung Tripura sarok no agini borok no help khamani wan chukliya chung no dokare busak certificate khlai toni kha age amte hekino bongni thiyo sa amte tongo je borok no help khani no borok amo ulo wan chukya haisi ulo borok amono chekhogei chawoi buthari khinan chesta bongni amte haino je bubagra no siniya biang ni borok ekdom langkano ekdom xerox khalaye amte ke typing khai sui xerox khai phurungna ba amba singnu phurungma ble jatra patra khlaye tabung no sing o jaga ni majority khlai phurungma amte ke typing khlai xerox khai phurungna ba aga amte ke chini si raja hai bubagra song raja ya are proof soho Bharat haktor ganangai sangsar ganangai saimano chini Tripura sa jagani bubagra chini bubagra khut tong tabubo hake chini Tripura sa baksa buksu rok ba amde ken thingjak tongnan mungsungjak bayo je kubi leader no borok support khagla khase o a Tripura sa ni against kok sai tongna amra bangali rong se support khlaye amawa politically ni kok se je democracy tongmani amo Bharat hakto to kaisa democracy jespan sai tongmani politically bage hini sai tongo je bubagra songron ka amte ke Tripura malik hai angse o Tripura malik ne agi ni je sri city ni je historically je kubi kok sanen no naikakai
amano ha ka borok sa jagya tiprasa khut bongni dofa tiprasa se o jaga ni ha malik nei agini je laibumano chaito gin nai ke amano sanan thanga ka tiprasa no se hamya sana amte hai petwa netaro hakyang je chini social media influencer je bongni bororok chini bage hamya sana bubagra je ang malik ni samani triprani malik samani agulini malik samani kubi am to chana nangya aga amona hamian samani je chini tiprasa social media influencer rok je facebook video khai tongna rok bongni bage against wansarong bage against kok sai tongna rok belai ke kam khlai tong chini tiprasa tiprajug rok aga am dekhe no tebo tiprasa no hamjage am dekhe bong chini bage hamya sana rok no bong no ulta seprak dehasi hakin naroktam sanamuchung komeni bisinti ki shadi amtoi je bongni bororok hamya kai biang faltu satu ekdom tiprasarong buka salamno naime bage biang history ulta pulta khai o a xerox kagoj beslamai phunuge tongboro amrontam sanamuchung komeni bisinti ki shadi o tiprasa bong support khai tongnai rono bo o gaddar tiprasarong no comment kai shadi age o video sajaka like redi subscribe khai di channel no tiprasaro amdike thanchake khabak saka amdike no tongi tongdi hambai kulumbai kya।